Bapak Ibu, saudara-saudara, hari ini kita melaksanakan Pawai sebagai bagian dalam rasa syukur kita sebagai orang percaya di dalam Kristus Yesus dalam perayaan Natal. Oleh karena itu, semua kita mempunyai surga di dalam Yesus Kristus Putra Natal. Kami gereja-gereja yang ada di Kelurahan Petirodongi, hari ini Tuhan akan melaksanakan Pawai Natal. Percaya kami di dalam kasih Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus terjadi di dalam kebenaran dan kehendak-Mu. Kami muliakan nama-Mu ya Allah. Amin. Party tonight, performance by non
Kembali lagi bersama kami Beno Acilio Victory Joker Sepeno